Таштыптағы шонға болызығы пенжан ұстонысты сүймектер, хаптар үлчелер. Бұ Хакасияда үрке кіргенлерге гуманитарный болызығы. Олу қиыл бұлпарғанын істіпсалып, организациялар, идінжа кезілер, олаңы шон, кипазақ, айық самнақтар, астамық ағылсығынар. Таштыптағылар пастағы болызығыны шыра айманзар, бұнада ең бастағылар салынды ызыпсығынар. Аймақтың ұстығы баста андар шөркеліп, шоның туғазып, олардың керексіністерін пілкелген. Әде амды өлінді астамық, шоның жаңнемені олар төзек шастық керектілше. Маймақтардың әрзені өтіктір керек, әдек нәскейлер, верхон кәмейлейлер тоғын жаңге базақ. Көздімге алзым, шоғарқы құрылғас алың жұртақ жылары, постың машинызының, прецептік, шыра айманзар, он, шарбы, консервалар, химия немен оларын апарапсылар. Бұ газель автобусты, темнепшелер пасқа аймақсар. Тарлапшалар, яблық, әтісқамыз, хайбере керек ке базақ. Бұ газель пістің барчы знаменка Баградский районың. Ол чон индік қайғы кірпарғын пісан шапс, прайзы полыс шапс. И школылар, балылар мүнді полыс шалар, предпринимателер, чиновник тұрайдырға прайсель, советтірдің, нижіне сирдің, ам больницының таңды прай полызық болар. В первую очередь средства гигиены, сабын немлер, зубной пасты немлер, индиг немлер, керек кызлерге. И также чистер, хади. Хади, идиг, чон индиг хайлпа, кырпарам, пис полыс, пысыпс, пос-пос хакем полыс дарбыске. Полызық тоқтадыл бенжа. Кепазық оға көпшел парған. Анаңар айланы сетілше. Ағыларға ең керек немен оларыны. Аға ғызда Таштыпайма, басқада полызық идерге темді. Пиломатериал керек, анын яблақ керек болыр, анын тамақ керек болыр, неме, то есть уже, ну, күршепс, нойман болдырға, хади болдырға. Хайдарда хиылыны өменің тобырза, ол пілтіртпен естбарыпсе. Пүні көкінде болызық табырақ берілзе, үртке кірген кізілер әдек азақы табырақ тұрып алырлар. Таштыпайманың шұтық жылары ол болызығыны ұзор адырға темделер.